Wow, lihat teman-teman, ada benda-benda yang berlumpur. Wih, sangat kotor berlumpur. Oke teman-teman, mainan berlumpurnya kita kumpulkan semua ya. Nah, di sini sudah ada tempatnya nih teman-teman. Wih, gokil sih. Wehehe, motor balap sepertinya. Nah, lihat teman-teman. Kendaraan apa ini? Wehehe, gokil sekali. Wow, bus telolet sepertinya. Kita kumpulkan semua ya. Wih, sangat kotor berlumpur. Nanti kita bersihkan ya teman-teman. Wih. Wow. Widih. Wehehe, kendaraan apa ini? Wow, pesawat terbang sepertinya. Wow, lihat teman-teman, mainan berlumpurnya sudah kita kumpulkan semua ya. Ayo kita bersihkan mainan berlumpur. Nah, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih nih ya teman-teman. Ayo kita bersihkan mainan berlumpur. Wih, kendaraan apa ya? Wehehe, yang ini beko eskavator. Wow, mantapnya. Kita kumpulkan di sini ya. Wih, mantul. Kendaraan apa ya? Nah, yang ini tank baja. Wow, mantapnya. Wih, pesawat terbang sepertinya. Wehehe, keluarlah pesawat terbang. Wih, mantapnya. Gokil sih. Wih, kita bersihkan ya. Widih, lihat teman-teman. Yang ini mobil truk molen. Wow. Widih, lihat teman-teman, sangat kotor berlumpur. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini mobil truk pemadam kebakaran. Wow, mantapnya. Wih, kira-kira kendaraan apa ini? Wehehe, yang ini mobil truk tangki. Wow, mantapnya. Nah, kita bersihkan yang ini ya. Wow, besar sekali. Wehehe, lihat teman-teman, yang ini mobil bus telolet. Wow, besar sekali ya teman-teman. Wih, kita bersihkan yang ini ya. Wih, sangat gokil. Wow, ada mobil balap.
Wow, cepat sekali ya. Nah, kita bersihkannya ini teman-teman. Keluarlah kereta api cepat. Wih, wow. Wih, siapa ini? Ada tangannya. Wow, yang ini Ultraman. Saya akan kalahkan dia. Wow, keren sekali ya. Nah, kita bersihkan yang ini. Wih, yang ini bulldozer. Wow, untuk mengeruk tanah ya teman-teman. Gokil sekali. Nah, motor balap sepertinya. Ayo kita bersihkan ya. Widih, ada motor balap. Wow, keren sekali ya. Nah, kita bersihkan yang kecil ini. Widih, ada mobil polisi. Wow, polisi car. Mantapnya. Wih, kira-kira kendaraan apa ini? Keluarlah mobil truk Salender. Wow, untuk meratakan tanah teman-teman. Nah, lihat teman-teman. Tembak-tembakan sepertinya. Ayo kita bersihkan ya. Wih, betul sekali. Yang ini mainan tembak-tembakan. Dor. Wow, mantap sekali teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Mainan berlumpurnya sudah kita bersihkan semua ya. Kita lanjutkan di video selanjutnya. Jangan lupa like dan juga subscribe. Bye-bye.